Иахьа шәара шәааит аҵәахырҭа ҟәшаҿы. Ишәсырбарц сҭахуп абри ашәҟәы, иарада иҳамаӡам уаҳа. Абри ашәҟәы Евангелие еиҭаганы иҳаздырхиеит 1908 шықәсазы ԥшьҩык аԥсуа хацәа. Убарҭ аԥсуа хацәа рыхьӡгьы сҳәарц сҭахуп, избан акәзар, убарҭ ауаа убриҟара хара иԥшуан, абри еиҭаган иаҭахуп, избан акәзар, ахьӡгьы абас иҟалзар ҳҭахуп, ажәабжь бзиа ҳәа. Абас иалагеит абарҭ ауаа. Дара зегьы еиднакылон, Аҟәа иҟан убас еидгыларак иахьӡын переводческая комиссия богослужебных книг. Абас иахьӡын. Убырҭ иалан убарҭ ауаа. Убрантә иалагеит абри ашәҟәы аиҭагара ҳәа 1908 шықәсазы. Иазусҭадаз дара, аԥсуа хацәа нагақәа Дмитри Иосиф-иԥа Гәлиа, Николаи Уасил-иԥа Ладариа, Николаи Соломон-иԥа Патеи-иԥа, Дмитри Маан. Ашәҟәқәа ҭрыжьит ҩба. Абри абыржә саԥхьа иқәу ашәҟәы, уи иаҳа иԥшӡаны, еиҿкааны, ара ижәбоит ишыҟаҵоу, абас иҭрыжьит. Ауахәамақәа рҿы ирырҭарц азыҳәа аԥсышәала ицәажәо ашәҟәы. Иҭрыжьит ҽа шәҟәыкгьы, ариҟара ирԥшӡаны акәымкәа, ақьаадгьы иаҳа имарианы, егьины, абас акы ирԥшӡаны акәымкәа иҭрыжьит. Уи кыр шықәса ҵуеит ҳазҵаауеижьҭеи, аха џьаргьы иҳақәымшәаӡацт. Абарҭ ауаа убриҟара дыррала инеит рус аҿы, 1912 шықәса рзыҳәа ашәҟәы ҩын. Аҭыжьра рхы иадырҵеит Қарҭтәи атипографиак аҿы. Убра иҭрыжьит 1912 шықәса рзы. Насгьы аинтерес иаҵоу, абра 30 инаркны адыргақәа ыҟоуп абри ашәҟәаҿы, иахьатәи ала иаҳԥымло аԥсуаа ралфавит аҿы, рыҩраҿы рхы иадмырхәо. Рхы иадмырхәо, 30 инаркны абра иаҳԥылоит адыргақәа. Ишԥаанагеи абри ашәҟәы амузеи ахь? Абри ашәҟәы ҳзааигеит Аԥсны еицырдыруа аԥсуа хаҵа, кыр шықәса еидкыланы аҳаирбаӷәаза еиҳабыс иамаз, заслуженный пилот СССР ҳәа ахьӡ змоу Ҭаркьыл Родион Жагә-иԥа. Абри баша ахәаԥса ҳәа акәымкәа, ҳамҭас иааганы амузеи иеиҭеит.